¿Realmente funciona la Pet Dryer? Hoy vamos a comprobarlo. Es un cepillo secadora y se puede utilizar en perros y gatos. En mi caso yo la usé con mi perrito Will. Primero lo bañé y después la utilicé para secarlo. Me gustó porque es muy fácil de usar, se secó muy rápido y no hace tanto ruido como otras secadoras, lo que me encantó porque Will no se asustó en ningún momento. Está ligera, de buen tamaño y tiene varias velocidades. En resumen puedo decir que sí me gustó bastante. Le doy un 10 de 10. Yo la compré en Winclub y me llegó súper rápido. Es una plataforma donde venden los 100 productos más populares del internet y ya es mi favorita.